Bon, sugundu epizódiu. Primeru epizódiu onti. Primeru epizódiu onti. Pá, nhos partilha, nhos partilha. Nhos partilha, bomba, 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 bomba. Nhos partilha, nhos partilha live. Nu ba ta partilha. Sugundu epizódiu di Famílias di Ladron. Oji N sta ba mostra nhos kaza di nha irmã, avaliadu en 400, 500 mil dóla. Kel nha irmã ki roba-m. Lokal du krimi. E onti, devidu a txeu, a teu txeu tentativa, e nha mai, nha mai Ke xefi kuadrilha ta nxina nha mai Xefi kuadrilha Juntadu ku Naidin nha armá Ki roba-m munti mil dólar Ta xinta ta ri ta goza ku mi Nhos intende Nha irmá Naidin N da-l munti dinheru p'e guarda La kaza di Xindu pintor Es roba Es roba-m munti dinheru. Pa es ba pô mama ku kadera. Es roba-m munti dinheru pa es ba féria na nha kusta. Es roba-m munti dinheru pa es faze óbra na ses kaza. La na kaza di Xindu nha armon, kaza bunitu, es ta robaba nha dinheru. Na i di nha armá, kel anon, kel puteka, ma kel, na i di kel nha armá, kel puteka, Primeru ki roba-m, N toma restu dinheru, N poi más dinheru, N ba leba nha irma Xinda pa guarda, E pega, e roba-m más txeu inda, E roba-m. Ago oji, nha mai dja djunta ku nhas irma, Oh, ma mi N sa dodu, es ta ba kexa di mi pamodi ma N faze live. Nha armá ta abri boka ta fla-m Nha armá ta abri boka ta fla-m Oh, pa N toma kudadu ma Merka ten lei Agó ki nis, Merka ka ten lei pa ken ki roba Merka ten lei pa Pa kenha ki koba na Facebook Sa ben mostra nhos kaza di nha armá I nhos ki se amigu, nhos da-l konsedju pa e ba bende kaza, pa e pô kaza na banku, pa e da nha dinheru. Oji N ta txoma nha mai, nha mai ta fla-m pa N ka txoma-l, ma mi ma N tene diabu ku mi pa N ka txoma-l. N ta txoma nha armá, e ta xinti e ta ri. Ta goza ku mi ma mi é riku Ma nos é irmon Ma komu dja men koba-l na Facebook E ka sa ta da dinheru Ma algen ma dja kobadu na Facebook Ma ka ta da dinheru Ou seja Nhas irmon ku nhas irma N ta pega-s N ta pega-s Nha mai ka ta faze nada ku el N ta kontra ku es O ki N kontra ku es N ta da-m na ku i o ki N ba kadia N ta paga bel Pamodi tudu nha dinheru ka kaba no Pamodi na Merka sa pegadu algen ku pistola Sa pegadu algen ku droga Sa ta paga bel Bu sa ta ntende Ago gosi li. Kaza di nha irma Xinda, kel ladrona, pa nhos konxe lokal du krimi. Lokal du krimi. Dja poi se fidju dentu kaza, se fidju dja ranja mudjer, se fidju ta trabadja dos trabadju ka ta djuda-l ku nada, ka ta paga renda, ka ta, no, renda, kaza di nha irma, nha, se, se fidju ka ta djuda-l ku nada, e si. Nhos ben konxe lokal du krimi. Dipôs nu ta bai kel otu kaza di nha irmon, nunde ki es roba-m. I laiva sa jora, O ke ben, o ke ben di trabadju, o ke ben di trabadju, N ta kasa-l na porta kaza. Nhos sô é novela, A Família do Sebá, A Família dos Ladrões. Ok. Li ki é rua do krimi, Douglas Road. Li ki nha irma ta mora, li ki roba-m, ladrona, kel xina ki nhos kel ladrona ki roba-m ali, kel é karu di se fidju, nen trabadja ka ta bai, nen trabadja es ka ta bai, odja, nen trabadju es ka ta bai, pamodi kume é so na kusta se ba. Kel-li ki é se kaza. É li. Li ki é lokal du krimi. Ali ki é lokal du krimi. Lokal du krimi é li. Lokal du krimi é li. Ali. Kel é se kaza. El ten kel kaza li dja ten 20 anu ku el é kunpradu. Li ki é lokal du krimi. Oji kel kruxa li ta koka. Oji. Primeru ki li ki é se kaza. Li ki é lokal du krimi. Da ben faze live li oji. 6 ora tardi, 6 ora tardi, 6 ora tardi, es ta da nha dinheru. Nhos ka sa intende. El sa ta goza ku mi, el ka sa panha-m tilifoni. Bo ka pode roba dinheru di algen, inda el ka ta panha-m tilifoni, el ta goza ku mi. Ok? 6 ora tardi, nhos fika situadu na live di Seba pa nhos ben odja e pa nhos ben odja. Pa nhos ben odja. Ok? 6 ora tardi. Ok? 6 ora tardi nhos fika ligadu. Nhos fika ligadu na kel kaza li. N ka sa, N ka sa fitxa live mas. N ka sa fitxa live, ok? 6 ora tardi. Li ki é casa dos ladrões. Casa dos ladrões, número 37, Douglas Road. Kel é vizinhus. Vizinhus, vizinhus. Hoje nhos sta firme na kel. 6 ora o ke ben di trabadju o ke ben di trabadju es ta ganha dinheru ou ou N ta ba xinta na kadia o ki N ba kadia o ki N ba kadia N ta tra mas dinheru N ta paga bel pamo nha mai nha mai pa nha subrinhas nha subrinhas ku vergonha mi Nha sobrinhas ku vergonha mi li Odja nha sobrinha nka pode pô na live Mas xa vira É Nha sobrinha ta sai ta kore di mi Ku vergonha mi Koitada ka ten nada a ver não Hi What's up? Oh my god, you look mad old. É konxe nkanta mi era ka es era pikinoti You're on live? Yes How are you? Let me say hi. I'm sorry. No, ka pode pôr na live não. Wait, this is Of Sean. course I'm I'm old. But this is Sean. No, I'm not Sean. Oh my gosh. She literally just said it's her uncle. Oh, I'm sorry. I thought that was Sean. she said, Sean is 19. "Oh, you, you don't look old." I'm sorry. Oh, no, I'm old. Look old, não sei o quê. Mini merda que tem quase. Okay, but Menino now you're foi, just trying to flex. menino foi you look man, man old. Troça próprio. Go buy, Damn. Okay. You got motion. Get the. go buy McDonald's. Go. Oh, thanks. Bye. Thanks. Bye. Love you. Bye. Say thank you. Bye. Thank you. Thank you. Bye. You go to McDonald's? A sobrinha que sabe nada, fazer que se passa. Olha, triste, não. Triste. If I damn you look man old. Eu, ai, aí ele, aí ele, aí ele, desce menino. Ele falava, yo, nos ouve Você vai está quebrado, menino. Você vai está quebrado. Mas rouba você vai 5% de seu dinheiro. Você vai se quebrado, monte. Você vai te quebra. Você vai te quebra. Você vai se quebrar, monte. Você vai se quebrado. Você vai ter dinheiro no banco. Nem. Vai se quebrado, não. Você vai se quebrar, monte. Você vai te quebra. Você vai te quebra nunca. Hã? Você vai te quebra nunca. Dinheiro. Agora. 6 horas tarde. Eu sabia um é live. De casa, minha irmã. Você filma Você entra dentro de casa. Você pôr na vergonha. Minha irmã Xinda. Seu nome é Maria Lopes. Maria Lopes. Ok? Maria Lopes. Não sabem coba. Não sabem flamore que eu consegui comprar casa na América. Não sabem caba qual. Eles entendem? Não sabem flamor que eu consegui caba na América. Não sabem papia acusa que que as famílias de Cofigueira tá falando tudo que ela não sabia. Não sabem coba. Bem cobado. Pamodi nha família é sô bandidu ku bandida, es é sô ladron ku ladrona. Nhos intende? N sa ben fla mo ki nha irma konsigi kunpra kaza na Merka ku dinheru di kuzê. N sa ben papia tudu. Nha irmon Xindu, N sa ben kaba ku el tanbê. Nha irmon Xindu, N sa ben papia del. Tudu nhos porkaria na família. Pamodi nha família ten pedofilia, nha família ten fidju família ku família, nha família ten fidju primu ku primu. Oia, N sa ben kaba ku família kel família li. Ta nxia dja N odja ma el me ka sa da ataki mas. Un bes N tinha medu papia kes kuza li pamodi nha mai ta fla ma el sa ta da ataki. No, mamá ka sa ta da ataki no. Ta nxia ka sa ta da ataki. E ka da ataki kantu tudu kes kuza sa ta kontise. Nton e ka sta na ataki. Igreja Adventista, kel ki pastor sa manxa sa moka sobrinhu di algen, sa moka familia di algen, N sa ben kaba ku el tanbe. Ka nu bai Igreja Adventista. Igreja Adventista, ka nhos bai. Irmana di puta ki pari, ali ka ten irmon. Ok? Nha familia. Ta involvedu, dja involvedu ku pedofilia, dja tenta involvedu ku kriansa, dja mokadu familia ku familia. So gay go ki na nkatxa na familia. Gay na nkatxa. Si N diskubri tanbe, N ta papia. No, ami é ka kel me. Ami é ka kel me. Ami N ka kel me. Ami, ami, ami N kria na favela. Ami na undi ki N mora, na undi ki N kria, si algen roba, ta dadu tiru na kabesa. Puta, mano. Família di ladrons, família di ladronas, mano. Para nhos toi, me ta da nha dinheru. Para nhos toi, nton e ta ben di kaza, nton me ta da nha dinheru. Xuxadera propi. Pora, inda N ta txoma-l, ta xinta ta goza ku mi. Ka ten, por favor. Ta xinta ta goza ku mi. Kama nhos asin ka ta kaga kel família li. N ta txoma Naidi, kel otu puta di anon ki N ten. Nha irma ma puta kel anon di merda la. Ta pidi nha dinheru. Odja, ami N ka tene, dja ten un anu ta spera pa e paga-m un dóla. Na un anu, e ka da-m un dóla. Na un anu ki e roba-m, e ka da-m un dóla. N ka sta pensa na nada. Nton, omi ten monti amigu na kadia, ami N ten gana ba sprimenta kadia modi. Ka sfadiga nau, mata N ka sta mata ningen nau. Mi N kre ba sprimenta kadia modi pa N pode ka bai. Ntende? N ta ba kadia, N ta odja kadia modi, N ta paga adivogadu, N ta sai, N ta sai. Da pa be ku rapaz. N tene monti amigu di Brockton na kadia, monti rapaz ki ta ba Lovera, N ta bai N ta ri ku es na kadia, N ta brinka ku es, N ta torna ben, N ta torna ben. Kadia ka nada. Nhos intende? N ta txoma-l gosi li, N ta fla kel puteka di nha irma pa da nha dinheru. Oh, N sta na trabadju, N ka pode fika na di nha dinheru. Oh, N ka tene. 7 anu na Merka, nu ben djuntu, ma ka tene. O ki nhos kontra ku es na rua, nhos fla-l si, É bo ki é irma di Seba ki furta Seba? N ta ba faze live dentu igreja adventista. Igreja adventista. Sari. Sari, ó. N ta faze live dentu igreja adventista. Dentu igreja adventista. Dentu igreja adventista. N ta faze live dentu igreja adventista. Ta fla-s ma sta monti pekador la dentu. N ta fla tudu porkarias ki N ta obi di pastor ki ta moka ku menbrus di igreja, di pastor ki roba, tudu porkaria di igreja adventista. I nhos ten ki ntende go, ami N ten dinheru paga advogadu. Anhos ten ki ntende ma mi N tene dinheru paga advogadu. Anhos ntende? Ami, o ki N papia nhas merda, dja N ten dinheru di paga advogadu. Oi li, N sa ta anda di Mercedes. Anhos ntende? Kel-li si kre N bai N da-l, N fla algen si toma kel karu li bu da-m 10 mil dóla, es ta da-m. Próprius irmons? Papia di próprius irmons? Kes la irmons? N ten 7 anu na Mérka, kuzê ki es da-m? Moraba na kaza Xinda na Basement, e bota-m pa rua mi ku nha fidju. E bota-m la pa rua. Es bota-m la pa rua. Mo ki bo bu ta prega invanjelhu, mo ki bo bu ta fala ku algen di Deus si bo é diabu? Mo ki bo bu ta fala ku algen xindu ladron, Naidi ladrona, ta nxinha nha mai ladrona i xinda ladrona. Ke dretu é so mia ku Ster. Mia ta abri boka ta fodja. Seba, Tanxinha txoma-m onti, ta ri ta goza. Ami Ster N ka pabia ku el desdi ki dia. Pa N dexa na justisa di Deus. Police! Brockton Police! N dexa na justisa di Deus. Amor, bu ka ma polísia. Bu é Brockton Polícia. Pa N ba kexa na Brockton Police. Ok, xa N ba kexa nton. Nhos ben oia N ta papia ingles. É filmi, nhos ka sabe ma mi é dudu. Ka novela ki nhos kre, N sa polísia. Brockton Police. Ok. Ok? N sa Brockton Polícia, gosi li. Ti nha mãe sa koba, ô nha mãe que é chefe quadrilha. Nha mãe que é chefe quadrilha. A nhos fazendo ma nha mãe que é uh, chefe de organização. Abo xinda furta mi nha irmão 1000 dólar. Taxinha ki ba paga. Bo tudu kuza ki ta kontise na família ta pasa pa Tanxinha. Tanxinha ki é xefi di kuadrilha. Bon, xame-m Brockton Pulísia. Xame-m Brockton Pulísia. Nton, xame-m Brockton Pulísia. Xame-m Pulísia. Xame-m Brockton Pulísia. Nton, kuzê ki N ten ki faze? Dja-me un pulísia. Undi ki N ta para karu, visitor only, reserved, traffic only, traffic only, ka sa paka. Ka pode também. Ela ka pode. Chame Brockton Polícia. Chame polícia. Põe o Zé mim. Amiga também era polícia não. Não queria ir polícia não, meninas. Meninas, a mim queria ir polícia não. A mim não mata ninguém na América não. A mim vítima. A mim vítima. A mim sempre me vítima. Um dia agora, N ta bira agora autor. Polícia ka ta faze nada. Ok, polícia ta fla-m kuzê ki N ta faze. Polícia ta fla-m lei gosi li. Ka pode não, mano. Veículo pa... Ah, ali, ali. Taxinha Aranha era favela. Tinha mais um mão. Ok, então. Tinha polícia. I need justice! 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 My sister, my family, they're robbing my money. I want my money. What I gotta do? Brockton Police. Brockton Police. My family robbed my money. So what I gotta do? Brockton Court. All of them? We don't yet. It gives you the idea about what happened. Exactly. So don't be shy. Hello. So, can you hear me? So I, I gave to my sister my money cash to to keep on her house, and she stole my money. So what I gotta do? Huh? Take care. Yeah, she stole my money. Okay. What, what's your phone number? Our phone number Yeah. name is Maria. Maria. Polícia se txomal. Polícia te txomal. Pera aí, dinheiro. I can give you our address. Answer if you call? I think she put her phone on on do not disturb. I think you, you gotta call twice. Twice. Hang out. Hang out for a little while. Hang out. I'm waiting for her to call me back. Okay. All right? So I gotta go and come back. Well, I want to see. Give it like 10 minutes and see if she calls. I Okay. left a message. And if she calls me back, then No, I'll come back. Go from there. I'll come back. All right. Polícia se chama ela essa pai. Polícia ia deixar mensagem. Eu tô lá mesmo. Eu tô lá mesmo. Então esse cara tem justiça naquele colo, então. Então é se, se merca que tem justiça, então. Se merca que faz justiça, então, então faz cunha montão. Porra, puta que pariu. Se merca que faz justiça, cunha irmã, para ganhar dinheiro, cunha família, então faz cunha mão. Mano, a polícia já fica te chamando, é que tá o telefone. Já vai da tua não. Pondo na cadeia moco. Apoio advogado, não paga advogado. Enganaram com família. Minha família e me conheceram os filhos. Puta que pariu. Forte fronta naquele terra ali. Bora. Baby mama tá toma menino, que te deixa um menino, a me desce que menino nasce, a minha menino tudo coisa. O que o que o que buda família dinheiro, família tá rouba. Buta naquele outro, aquele outro tá rouba. Porra, forte fronta naquele terra ali. Puta que pariu. Os caminhos se sabem canto dinheiro. Pouco é que pouco. Mostrar a pouco, gastar aquele filme ali. Pouco é que pouco. É dois roubo. É dois roubo. Que é um roubo não. Essa só tá ri, tá goza comigo ainda. Aí você entendeu? Aí ele, com minha mãe, com minhas irmãs, família, tudo se ri, se goza comigo. Oh, mami rico, para mora quem se preocupa. Pega ele que fogão ainda mostra. Calma aí, mano. Reto. Posso que tá saindo na rua. Vamos. Que nem a prima. Que aquele Keila Gonçalves ali. É minha prima irmã. É minha prima irmã. E tem bife com toda a família. O único alguém que, que é fixe com ele é mim. Minha prima não está junto. Depois vou chamar. Minha prima Leila, depois vou comer lá na fazer filme. A nós é cidadão, não nunca está deportado. A nós é tudo cidadão. putas, bandidas, minha quadrilha de merda. Ora. Fronta propi. Anhos ka sa intende. Kel primeru nha irmã Naidi furta-m dinheru. Kantu ki nha irmã furta-m dinheru, aliás, nhos ten razon. Good idea. Good idea. N sa ben pui ses fotu na Facebook. Ok? Bon, a problema é ki nhas irmã ka ten Facebook go. Naidi ka ten Facebook, kel pikinoti mo não. Obi, nhos odja un fotu ki sta na nha kapa di Facebook. N sa ben pui fotu la di família Quadrilha dos Ladrões. N sa ben pui fotu na Facebook. Naidi furta, kantu ke ka furta, N toma, N ba da xinda. Quadrilha Pablo Escobar. Kaba ku kel família li. Kaba ku es. Tudu algen di Txada Santu Antóni, pa nhos odja. E genti, ago, ami seba, N atxa-s li 20 tal anu na Mérka, es ki ten ki ben roba-m. Mos faze, E ken disi ki isu é problema meu? So ko ben pui tiketi di festa karu pa rekupera bu dinheru. Filipe, dexa-m Filipe. Filipe, dexa-m. Kalma, amor. Sai vira li sin. Pode bai modi. Brockton, tudu koku bai ten obra, porra. Obra na Brockton, ma so ki robu na nha familia. Tudu rua di Brockton, tudu dia obra, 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 obra. Si bu djobe dretu, nun kobu ka pode pasa. Porra, frontadu ki rua di Brockton li, monti braku di familia di puta ki pari. Mi nin nha ganha familia nau. Ami nin nha ganha familia. N sa ben pui fotu, fotu di nha irma Lady Frocton i di nha irma Xinda. Ladronas, ladronas. Minis, onti N skese pui fotu, oji N ta pui fotu. Mo ke ben pui titulu? Tanxinha, Tanxinha N ta pô-l ku un koroa. Tanxinha é kel mentor. Tanxinha é kel ki ta organiza tudu kuza. N kansa di papia ku minis. Ora. Ke txadera propi. Agora ami, na sala Cabo Verde, N ta odja nhas irma li Merka, ta pensa ma nhas irma era rika, agora es ta ben furta nha dinheru. Kalma, N ta ben pui fotu ja. Mo kel musika di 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 mama di El fla ma xefe xefe tanxinha xefe xefe e xefe xefe tanxinha xefe xefe xinda kabesilha na i di mas un ladrona e xefe até ok minis speran sen poi kuza ok.